Ira ebunge yabo machoge chache niko yasabira obwene bw'omwana obo aserieta Violet Nyabicha wikonyora okulira omutinyo yo mubwoka kurwa asoa ase University ya Rongo oyibono kagere kwerusia obomoyo aso kunyesumo ase etaramanyikana buya ekererete nyagusira koimukige tamukero ekyo omurike ito Dominic Onderi na roboti oru asenchira yobwagare ekero naranga tari gutyokerio nkamubambori omonu ngasigi kiamate ngatiokerera gocha chimiyo inyugo mwana one ngotiokarerio mwana one tari gotiokerio mutinyi no yo mubono kurwa omorokiwa Violet Nyabicha arua senka yabo asebono abibori amone amatiae yago getkonyora oburabwa senka yabo maiga yo mwana obo gosoa ase University ya Rongo iliache kobakonya aya onsi tachitigo ikirana maiga ya amate konyora oroboti gorego sira ko mwana obo asekerie gotebekana buna nigo anywete esumu nigo twakoresa baria itogoika enka yabo mwana Violet gotoka ekinyoro kiabotire bunge ya machoge chache county ya Kisii ase amatiae atatebia yaiga ngo iwe simie kobu ngomatebe gontaburo ngomatenge kamusukuma ngomatenge ali simie igocha Violet gachata batwa mwende yansi okure tombekire moja ngachaka gukura rio na bakure tunende tukamyoka gochaga tukanyorega ari tukamyoka mbaka abwa so mwana ale university yakena watu wanyote no siriri amateye eyatemete komanya gosenekene omwana baniganywete sumu korende tibanyora machivu ya ayibono bachitkonyora ekere omobero nyagosira obaretwe tugaiko mwana ange gete getangani twamukonete twanyota akendete ebigoti byomire magoro akokeni omobero omogima alafu nchombo nyene niso etapaka ankamuikanga nkamutiokera tari gutioka rio nkamubamburi omuntu tari gutioka rio ngata magonjo gumonjera no mwere ndo ngasinara agire hasta yake tukarota kaburi wajimani ngakibono mwana oyaika mwana ogaretwa lakini ekera ngo murigereri muna ise mike wajimani mwana oyo yogeri mogo mwa toire ngana nywete ryogo ryogo tari mwana onywete ryogo ayo process yo gara yo gara postmortem bukaenda pakanya gitari ya umoja mwana agaja kubaru kono mwana muna kubarwa yabaruga iryogo ligatubuka ligachaka gutio kero muntu kujisika iryogo lyatio kibono tukarose kurwabu tugasoka ichiko nigo totema kumanya gose amakwiria ni gabete okoba yobwanchani una ekagere korende nigo mamo mwa Violet nyagosira atatebia yaiga yateripotinga umwana oyone nigabwatu umusani oyu nigabwatu umwese kondo kurumate umwese koyo ngona kumutianira arenge nje natebire stage yeyu ngwera umuntu ngwetare korende umwana oyone nimumanyete nyombe esiekire keburi ngungu onkeyo ali polisi tugasaba osikari nga tuange sakareyu torore nkiarigete basikari batotebetinga aya muna iso mwana sakare torikoegwa esakare sekore talibere esakare yamonesi mie yo mwana na bitogotumeka kokoro chungusi inuganda roberie meroberi mokorepi esakare gocha gocha mayo amatiya nyagusira Violet yasabira bakonyi bwabene kubwatakana no gutanyara kuri asomo cyoyo iryo banyare kubanga esabari yo moelyo ya nyagusira aki ne amate twasema bakonyi ani goturi amazana senye njo mwana no muibori gutwarura gusemeria sumwana nandi ni gotubwata abana ba tukubeka gusemeria gujase bari tukwechanda tukuria nari egere tonyore nga twaba bikira sinchira chingira egere bacha gwekonya n'intuna abayiburi tonyora gukonya twase bari akira bono amatenya gusira Violet yachakire mebango yo komoreta na komaniga asenka yabo nigi amatenya ko bakigosaba abanyanyimbo banyakaba bakora obutuki babasenchira bwango eriko manyanki keri omwana wabari gitasiri sakariri kiretere ko Rusia obugima asenchire kagire ngani ganywete esumu korpote serkengo nambe mogiansa kwa TV kuruga ase kenyoro kiabotira ikiotoka gaiga ase bunge ya machoge chache county ya Kisii Lieutenant Dominic Onderi Nyabuto.